So hello friends, welcome back to my YouTube channel. Joto no phaikam ya pho ani YouTube channel o. So friends, tini ni video topic khe chung YouTuber brekhe ong yag nai. So ang bo video ni topic full nai tong ni na, video no paithaohmo jora ang full details sai khnari nai, first to last brekhe chung YouTuber ong yag nai. Nung jodi se YouTuber ong ni mchu tong ha khe, bo video no paithaohmo jora nai di, ang full process sai khnari nai. Khe channel o tang tong si ya khe channel o subscribe khe tong di, bodei khe tre buskang wo YouTube ni related video updates mai songma panda. So friends, hing di chung video no start khe lai na. So friends, nrao jodi se YouTuber ong ni mchu khe ba YouTuber ong ma bo ye nang uaingsouh ye chung sao tong ha hing khe, bo video no last ni jora nai di. So friends, poila wo no sa nai, YouTuber nrao jodi se ong ni mchu tong ha khe first nang nai poila wo nini camera. Ma mi khe chung video record khe nai nang mi. Hing khe camera khe brekhe ma nang nai khe chung kuno ro, kuno hi-fi camera, like DSLR rao pai ni nang ya. Chung asuh damima camera rao pai ni nang ya. Nung YouTuber ong ni ma bo ye, nung abo ni bo ye khe just nini mobile phone, Android phone bai no nung YouTube channel create khe mai ou, plus nung video pho record khe mai ou, nini only 5 megapixel, minimum 5 megapixel camera bai nung keha video record khe ye nung YouTuber ong mai ou. Hing khe first nini nangnai kma Android phone. Android phone tong ha hing khe nung ro no nini, ma hing nai, nung joto kisu nung je khe mchumo nini YouTube video record khe ma phone tho, tre tre phone tho, nung bangma nini keha mobile Android phone tong ha hing khe no ong ye thanng nai. So bo khe first point. Hing khe tre, tre mungha khe, nini second khe nangnai internet connection. Obviously internet connection nangnai, hing khe chung mobile tui tong ha hing khe no obviously chini Android phone tong ha hing khe no chini internet connection pho tongnai. Hing khe abo nini internet connection speed ong ni nangnai, khe speed ong ya hing khe sa problem phung mai ou video upload rao khe thing yo. So bo khe second number, hing khe tre keha khe third number. Third number khe tma hing khe video editing. So friends, chini main nangmo khe video editing. Chini keha professional video editing khe nai nangnai, abo khe se nini YouTube video naithao khe mai nai, abo khe ya naithao ong khe se nini YouTube no being, nini videos rao no being nai nai, being nai khe se nini YouTube channel grow tong nai. So friends, abo ni bo khe taoh na di, nini mobile phone bai no nung video pho editing khe mai nai, free software chung Play Store wo gbangma mai ou, like KineMaster rao tong ou, bodei khe tre gbangma apps tong ou chung, abo application bai chung nini mobile phone no install khe ye, nini je videos record khemo abo no chung editing khe ye nini keha professional video edit khe ye chung simply babe chung YouTube video snam mai ou. Hing khe bo mungtham no nung nini nangnai tre mungha pho nang ya, nung ro kuno, like, invest rao khe tong nai, extra rang rao kuno ro invest khe tong nai nang ya, nung YouTube channel create khe naima bo panda wo. So friends, abo mungtham no nangnai, nung YouTube channel start khe ni hing khe, nung keha YouTuber ong ni hing khe. Poila wo chung without money chung investment kroima ni start khe nai. Tarpore chung yakgu wo jodi se nini thing yo extra rang tong ha hing khe ba, abo nung invest khe ye tre pho naithao khe, tre pho kaham khe nung nini YouTube channel no growth khe mai ou. So friends, bo mungtham bai no nung start khe mai nai. Hing khe na jodi se channel no subscribe khe ya khong khe channel no subscribe khe tong di, ma mi khe ang bodei tre YouTube ni related update ri ye tong nai. Hing khe abo maisonmo panda wo nang channel subscribe khe ye bell icon no on khe tong di. Hing khe tini ni video le asuh no, nang ongsi ya hing khe comment box wo comment su di, joto no khakchang.